Kan pumhnak hram kan thawk pah hna lai. Nihin nu le ni ah Pathian thangṭhat dingin hika hmun ah a rak chuak khomi zumtu u le nau, nu le pa nan dihlak cung ah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei timi kha chim ka duh. Nihin hi nu le ni si nan theih cio bantukin ICBC hi Bible ca ka rel hlan tlawmte ka se mi te chim ka duh mi le ICBC ah hin 2007 in member ka la ve la nihin ni tiang ICBC a kal ning ka zoh tikah hin Pathian nih kan dawt tampi ṭhangcho. Pathian nih member zong tampi kan pek. A lamkip in Pathian nih thlaw a kan chuah i ICBC hi tampi ṭhangcho timi ka hmuh. Hihi a ṭhanchonak a ruang hi keimah nih ka hmuh kho tawk in pakhat ka zoh ve ka hmuh ve mi cu nu le thawng hin si timi hi ka hmuh tikah nu le thlacamnak thawng le nu le nih ICBC a ngandamnak ding le ICBC member kan dihlak te lungkhat thinkhat tein kan um khawh nakhnga Pathian sinah bawm an kan halpiakmi hi Pathian nih mithmuh kuttong in thlua a kan chuah ko a kan leh ko timi ka hmuh caah nu le cung le Pathian cungah tampi lawmhnak chim cawk lo ka ngei timi kha chim ka duh. Atu kan pumh hruaitu dingah Baibal ca ka vun ret ta lai. Salm ngan zakhat relnak pakhat in ka vun rel lai. Vawlei mi vialte hna lunglawm in Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu lunglawm tein bia u law lunglawmnak hla he a hmaiah cun rak chuak u. Bawipa cu Pathian a si kha zeitik hmanh ah philh hlah u. A kan sertu cu amah a si i kannih cu amah ta kan si. A mi kan si i a tuurun kan si. Pathian hmaiah kun in thla kan cam hna lai. Van le vawlei sertu zeizong vialte ngeitu a nungmi kan biakmi kan Pathian Bawipa, Maw Bawipa, na fale hi nangmah nih na kan dawt i zarhkhat chung kan sianginn kainak le kan rianṭuannak kan kal umnak hmunhma kip cio ah vawlei nih chuahpimi ngaihchiatnak Bawipa lungretheihnak damlonak vialte chungin na kan khamh na kan luatter i Tuzing caan zongah Bawipa Mother Day nu le ni ah lungnuam thanuam te le dam tein nangmah biak dingin na ka hram ah minung mah vial hi kan rak chuak ṭhan cang. Pathian Bawipa kan rat lei ah Bawipa lungretheihnak le harnak he a rami si hmanh usilaw hika i kan theihmi na thawngṭha le na hlathiang le na biathiang nih hin Maw Bawipa kan lungretheihnak le kan thinlung thilrit phorhmi vialte a kan ṭhumhter i kan lawi lei ah Bawipa thinlung thar ruahnak thar thazaang thar he kan inn le lo cio te ah Bawipa a ṭin kho ṭhanmi kan si cio nakhnga nangmah nih lam rak kan hruai hram ko. Pathian Bawipa cu lawng si lo Bawipa kan caan zong kan thawk ṭhan cang lai. Kan hram thawk in a lai in a dongh tiang nangmah nih rak kan umpi law a karlak ah Satan nih a chuahpimi kan ṭihphan bikmi harnak phun zakip cungin rak kan khamh law rak kan umpi hram ko tiah na Fapa Jesuh Khrih min in na sinah lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Zarkhat chung kan tlawn kan len ah Pathian nih kan umpi i amah Pathian nih hna damte kan phanter caah Bawipa min thangṭhat ko seh. Cun nu le ni hringtu nu le ni a si bantukin Happy Mother's Day tiah nan ku kan tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh law lam in hruai hna seh law nun khuasaunak zong in chap ko hna seh. Cun a cheu cu nu le nih liamtakmi an um bantukin hika hin kan nu le an nung rih ko ahcun dawt khawh kan i zuam hna lai i kan pa le zong nih siseh fa le zong nih an nun lio te ah hin dawt le pangpar pek khawh kan i zuam hna lai. Salo ahcun liam hnu ah thih hnu ah pangpar i pek le kan dawt tuk timi kha san a tlai lo caah khan kan nun lio te ah hin i daw hna usih law kan nu le zong kan pa le zong hi daw hna usih tiah hika hin vun chim ta ka duh. Atu cu kan dihlak tein kan rak dir hna lai i ka himnak lungpi tiin Bawipa kan thangṭhat ṭi hna la. Nung caan a um bang har caan um hmanhseh tuar zia ka thiam cang. Ka ṭhawn caan bang ka der caan zongah ṭihnak um ti lo. Ṭhawnnak petu ka Bawi Khrih thawngin zeipaoh ka ton. Nun zia ka thiam, nun zia. Jesuh a zungzal in dawtu, a dong lomi dawtnak he a ka dawtu. Jesuh, kei caah ṭha bik, tahchunh ding um lo na dawtnak, ka ṭhawnnak na si. Minung sinak in si khawh lomi vialte kan Bawi Jesuh hmai ah cun Thlarau ṭhawnnak in a si khawh lomi zeihmanh a um lo. Ngei lo awk ṭha lo, Jesuh lam le biatak le nunnak, zeizong a sertu, zeizong te ngeitu, keimah lei ah na ṭan ahcun kan nunnak a tlamtling cang, ka herhmi vialte a tling cang. Bawipa na hmaiah kei ka kun tikah ka tuahmi vialte ah teinak cu ka hmuh dih cang. Jesuh a zungzal in dawtu, a dong lomi dawtnak he a ka dawtu. Jesuh, kei caah ṭha bik, tahchunh ding um lo na dawtnak, ka ṭhawnnak na si. Minung sinak in si khawh lomi vialte kan Bawi Jesuh hmai ah cun Thlarau ṭhawnnak in a si khawh lomi zeihmanh a um lo. Ngei lo awk ṭha lo. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl vun kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan dihlak kan ṭhu hna lai. Pathian bia cawnnak hin caan kan vun peh ṭhan hna lai. Nihin hi a zarh linak a si i Isaiah cauk kan cawn lio a si. Kan cawn ciami, kan zoh ciami tawinak te vun langhter duh hmasami cu a ngan pakhat in 39 hi kan zoh tikah Israel mi hna an sualnak, Pathian nawl an ngaih lo i Pathian dang hna an biak ruangah Pathian nih dantat nan si lai tiah profet Isaiah hmangin a chimhmi hna le cu sualnak ruang i dantatnak lak zongah cun Pathian nih ruahchannak a pekmi hna nan cah ruahchannak um ko dah kaw ti a chimhmi hna kha a tlangpi in a ngan pakhat in 39 chungah hin kan hmuhmi a si. I nihin ah hin a ngan 40 in 55 kar i kan hmuhmi Babylon sal i an chan chung i Isaiah nih a chimhmi hna Pathian bia kong kha kan zoh hna lai. A ngan pakhat in 39 chungah nan sual ruangah dantat nan si lai tiah a ti hna bantukin Babylon ah sal ah an tang taktak. I 40 in 55 karlak ah hin cu chung i Isaiah nih a chimmi a si. Cu Isaiah nih a chimmi lakah cun Bawipa sal timi the servants of the Lord timi hi biapi in a chimmi a um. Mah cucu kan vun zoh hmanh lai i Bawipa sal kan timi hi Messiah kha a chim duh lengmangmi a si ti si. I a ngan paruk pasarih pakua pahlei khat kan zoh tikah khan Jesuh Khrih a chuahnak kong Messiah kong kha a rak chim cang. Sualnak ruangah dantat an si ko lai nain an caah khamhtu annih a bawmtu hna kha Pathian nih profet Isaiah hmangin a rak chimhmi hna kha hika zawn ah kan hmuhmi a si. Hi cu ahcun 40 in 55 karlak ah hin Babylon i sal i an um tikah Israel mi hna luatnak a phorhtu hna bawipa sal kong hi a phuanmi a si. Cu bawipa sal cu hika zawn ah hin pali in a chim i mah cucu a ngan 42, 49, a ngan 50, 52, 53 kar ah hin pali ah hmun li ah a chim i cucu zeitindah an auh kan ti si ahcun the servant song tiah an ti i bawipa sal nih Isaiah nih cu Messiah kong cu hla in a hlawi kan ti lai cu cu kong cu kan hmuhmi si. Cu pali cu tawite in zoh khawh kan vun i zuam hna lai. A pakhatnak cu the first servant song ti an ti i a ngan 42 a hme pakhat in pakuanak zawn ah hin a biapi in a vun langhtermi a si i zeitindah min an pek kan ti si ahcun thlarau in a khatmi sal tiah ti si. The spirit filled servant tiah an ti. Hi thlarau in a khatmi sal hi a bia kan zoh tikah kan hmuhmi cu ka thim i a cungah ka lung a tlingmi a si tiah Isaiah bia kan hmuhmi a um. I cucu Matthai pathum hlei sarih Jesuh Khrih tipil innak ah cun a hme hlei a ngan 12 zongah kan zoh tikah Jesuh Khrih ah khan a hun tlinnak kong kha hika zawn ah kan hmuhmi a si. Phundang kan chim ahcun kha Bawipa sal kan timi kha Pathian nih a mi hna Israel mi hna luatnak ding ca i a thimmi a cung i a lung a tlingmi a si i a vun pehmi cu a ngan 42 a hme pakhat binak zawn ah a timi cu ka ṭhawnnak in ka khahter tiah a ti. Hika zawn ah hin Mirang a hmanmi ahcun I have put my spirit upon him tiah a ti. Ka thlarau kha a cungah ka chiah kan ti lai cu fawinak cun thlarau in a khahter a ruang cu hika zawn ah a rian zeidah si kan ti si ahcun mi vialte cungah dinnak a tluntertu a si lai ti a si. Cun ceunak a tluntertu a si lai i mitcaw khua an hmu lai i thongtla an luat lai ti hi pakhatnak Bawipa sal i hla in a hlawimi ah kan hmuhmi a si. Isaiah 61 i cucu Jesuh Khrih nih rianṭuan hram aa thawk ah Luka a ngan pali kan zoh tikah Nazareth biaphuan ti an ti. Nazareth Manifesto zongah kan hmuhmi a si i cucu a pakhatnak hla thlarau in a khatmi Bawipa sal i a rianṭuannak ah kan hmuhmi a si. I cu Bawipa sal cu kan zoh a si si ahcun Messiah a si i vawlei ah hin dinnak a tluntertu a si lai ti si. Vawlei ah lih le hrokhrol le ningcang loin khua an saknak hmun ah hin dinnak zatlak in rianṭuannak buaktlak in rianṭuannak kha a aupi lai i cu dinnak a aupi tikah cun a ti thil pathum in a langhtermi a um i a pakhatnak cu nemnak in cu dinnak cu rian cu a ṭuan lai ti si. A au a khuang lai lo, zatlang lam zongah thang urmar in biachimnak a tuah lai lo a ti. Pathian biatak tu kha a phuangtu a si lai ti a si. A pahnihnak cu zaangfahnak lungthin he cu dinnak rian cu a ṭuan lai ti a si. A derthawmmi cungah khan nem tein a um lai i bawmtu a ngei lomi kha a zaangfah hna lai ti a si. A pathumnak cu lungsaunak in cu dinnak rian cu a ṭuan lai ti a si. A lung a dong lai lo, cun a tha zong a chia lai lo, vawlei cungah dinnak kha a hmunhter lai tiah a ti. Cucu a pakhatnak Bawipa sal i hla in a hlawimi the first servant song tiah kan timi Prophet Isaiah nih Jesuh Khrih i a rianṭuannak ding kong le Jesuh Khrih i kan ca i a intuarnak ding kong kha a kan chimhmi a si. A pahnihnak the second service song ah hin Bawipa prophet tiah kan ti lai phun kan chim ahcun the prophetic servant tiah an ti. Prophet nih bia a chimmi ka chimmi hi ngai tuah u, ka bia hi ngai tuah u tiah a ngan 49 a hme pakhat ah a ti. Hihi prophet pawl nih an chim lengmangmi ka chimmi bia hi keimah nih ka chimmi minung holh sawsawh minung bia sawsawh a si lo faw hi Pathian nih a ka chimtermi Pathian fialmi rian a ṭuanmi ka si tiah authority ngei ngai in prophet nih Pathian bia a phuannak kha hika zawn ah a langhtermi a si. I cucu Pathian bia cu Hebrew kan zoh tikah a ṭhawng i a harmi vainam le cantiang he zong a hei tahchunhmi khi si. I cu Bawipa sal i a rian cu hikan prophet i a rian ah hin kan zoh si si ahcun a muimi vawlei ah ceunak a tlunter lai. 49 Johan pakhat kan rel tikah Jesuh Khrih vawlei ah a rat tikah ceunak phortu a sinak amah cu ceunak a sinak kha a langhter i Jesuh Khrih ah hun tlinnak kha kan hmuhmi a si. Saltangmi hna caah luatnak thawngṭha kha a phortu a si lai. Cucu kan vun chim cangmi si. Luka thawngṭha zongah a ngan 61 zongah kan hmuhmi si. Cun lungdongmi le thlanglamhmi hna kha caah khan hnemhnak le ruahchannak thawng a phortu a si ti kha hika zawn ah a pahnihnak i hla kan hmuhmi a si. A pathumnak kan zoh si si ahcun zeidah kan hmuh kan i a ngan 50 a hme pali in 11 ah nawl ngaimi sal the obedient servant tiah ti. I cucu Messiah Bawipa sal cu duhsah tein a thawknak ahcun thlarau in a khatmi a si. Prophet a si. A dot thumnak ah hla in a hlawimi cu hi Bawipa sal Messiah cu nawl a ngaimi a si tiah a ti. Hika zawn ah kan hmuhmi a ngan sawm ah kan zoh tikah temhtuarnak le hlawtnak lak zongah Pathian nawl kha a zulh a ti. I cucaah cun a timi cu 50 a hme panga paruk kan zoh tikah a ka tumi kha ka keng ka chit ko hna a ti. An ka serhsat tikah ka kham hna lo. Ka hmai i cil an ka chak ah khan zeihmanh ah ka, zeihmanh ka ti hna lo tiah a ti. Chim duhmi cu Pathian nih a fialmi nawlngeihnak kha a dih dongh tiangin zulh aa zuam. I cucu bawi pasal nih cun Pathian nawl a ngaih tiah kan ti tikah hika zawn ah a vun langhtermi cu Israel mi hna nih Pathian nawl an ngaih lo ruang i dan an tat hnanak le cu an sualnak ruang i an in an tuarnak he aa ralkah in bawi pasal nih Messiah nih cun cu nawlngaihnak cu tling tein a zulh tinak kha a vun langhtermi a si. Filipi a ngan pahnih kan zoh tikah Paul nih a timi cu sal sinak kha aa lak, mi toi ah aa dor i nawlngaihnak lam kha thih tiangin a zulh, vailam cung thihnak kha ti a si. I cucu Jesuh Khrih ah khan a hung tlinnak kan hmuhmi a si. I bawi pasal nih hin kan zoh sisi ahcun a nun kha awṭawm lo tein pek a sian. Cun misual mi kha an inn ding a innpi hna tiah a ti. Johan thawngṭha kan zoh tikah Jesuh Khrih kha a hei cuanh tikah a ngan pakhat a hme 29 zohhmanh u Pathian tuufa vawlei sualnak a kalpitu khi tiah a hei timi kha kan hmuhmi khi si. I cucu kan zoh sisi ahcun fakpi in an hrem sinatein dai tein aa in ko tiah kan timi kha si. Bia kaa khat hmanh a chim lo. Thah awkah an kalpimi tuufa bantuk le a hmul meh awkah an hruaimi tuu bantukin awn au lo tein a um ti a si. I cucu nawlngaihnak kha tling khitkhat in Pathian nawlngaihnak aa nunpimi kha hi a pathumnak ah hin kan hmuhmi a si. A palinak le a donghnak ah kan zoh sisi ahcun ingtu sal kan timi the suffering servant kha a si. Hi ingtu sal kan timi hi a bik in Isaiah 53 ah hin kan hmuhmi a si. Ingtu sal kan zoh tikah Jesuh Khrih a chuah hlan kum 700 ah khan prophet Isaiah nih a rak chim cangmi a si i cucu Jesuh Khrih kong ah khan a si. I a tlangpi hika zawn ah hin pathum in kan hmuhmi a um i Jesuh Khrih cu hodah a si timi fiang tein a langhter. The identity of Jesus timi a langhter. Hika zawn ah a ngan 53 a hme pali in paruk kan zoh si si ahcun kan sualnak ruangah tuk le hrem aa huah i vailam cung thlai le nihsawhnak a tuarmi kha a si. Hi a ngan 53 hi a hme pali panga paruk pasarih kan rel a si si ahcun tling deuh in rel khawh a si caan a sau lai caah kan rel lengmang mi zong a si vun rel ṭhan hmanh a si law kan mitthlam cuan awk ding ca. Sualnak a tuah bal lo nain lih a chim bal lo. Misual hna he relchih a si a ti. Kan sualnak kha misual bantukin aa phorh aa in ti kha kan si. A pahnihnak kan hmuhmi cu Jesuh Khrih vawlei ah a rat hnawhchan le a rianṭuannak kha a langhter. The purpose of his work tiah ti a si. Kan sualnak hika zawn ah hin kan sualnak kha vailam cungah a kan phorhpiak ti a si. I cucu Bible kan rel tikah fiang tein a vun langmi a si i a pathumnak kan zoh sisi ahcun Pathian nih Israel a kamhmi hna khamhnak cu misual nangmah le keimah ca zong ah hin a si timi hmanthlak a langhter i the promise of salvation ti hi a langhter. Jesuh nih vailam cung i a intuarnak thawngin kannih zong khamh kan si timi hmanthlak a langhter i Pathian nih thlan in a thawhternak i sunparnak sang bik a pekmi kha kannih zong kamh kan si ve ti hika zawn hin a langhtermi a si. I cucu Isaiah 53 khi a hme pali in paruk tiang ṭha tein kan rel a si si ahcun cun a dihlak in kan rel a si si ahcun hi hmanthlak hi fiang tein a langhter i bawi pasal tiah a ti tikah hika zawn ah hin a chim duhmi cu Jesuh Khrih nih nangmah le keimah ca i a intuarnak thawngin khamh kan sinak kannih a kan khamhtu Messiah kong kha hika zawn ah a kan chimhmi a kan hmuhsakmi a si. Hmaizarh ah Isaiah nih a phuanmi biaknak taktak timi sal in an luat hnuah cu sal i a luatmi hna nih cun zeitindah Pathian an biak awk a si ti kha kan zoh ṭhan te hna lai. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Nihin Bawipa thawhṭhan zingah biakinn thiang a rak phan khomi zumtu u le nau nu le pa fale tu le nan dihlak cungah Pathian thluachuah tling tein um ko seh tiah hmasa bik nan kut kan in tlaih hna. Nihin hi a lang in online in a rak kan pumhpimi hmun dang ka dang i ummi zumtu nan dihlak cung zong kan i lawm. Bawipa nih nan umnak cio ah thluachuahnak in pe hna seh law damnak in nan nun lam in hruai ko hna seh. A hlei in sunghno nu le ni a si caah a kan hringtu kan nu le nan dihlak cungah Bawipa thluachuah um ko seh. A kan cawmkengtu nu le nan dihlak cung zongah Bawipa thluachuah um ko seh. Cun fim a kan chimtu le thazaang a kan petu nu le nan dihlak cung zongah Bawipa thluachuah um ko seh. ICBC nubu nunnak ka zoh tikah ICBC ummi kan nu le hna nun in Khrihfabu pi nih cawn a tlak rua tiah ka hmuhmi pakhat cu Khrihfabu nih ka caah zeidah a ka tuahpiak lai ti hi an nun an lungput a si bal lo. Khrihfabu caah zeidah ka pek lai? Khrihfabu caah zeidah ka tuah lai ti hi an dirhmun a si. Hi nih hin an nun hi a thuamh hna i a dawh, ai dawh chinchin tiah ka hmuh. Nu le nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Nihin nu le sunlawih ni ni ah sunglawi ngaingai in caan a kan hmanpiaktu ding pabu hruaitu hna le pabu nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Cun nihin chun ah hin kan fale minung tampi associate degree siseh, bachelor siseh, master tiang in siseh a kan lakpiakmi nan um. Nan cungah kan i lawm. Fimthiamnak cawnnak ah thazaang chuah chin ko kan fale hna. Bawipa nih nan lam thluan tluanter ko seh ti kha lawmhnak van chim ka duh. Cun kan member a si ko nain state dang ah sushi caan saupi a tuah i kan sinah rak pem ṭhanmi Pu Za Hup le an nu zaangfah tein van kan dirpiak ta law lunglawm tein kan in don hna lai. Bawi Hnin nu le pa nan i pum kho ma? An i pum kho rua lo. Kan i lawm. I would like to introduce our friends who are worshiping with us today, Mr. Thomas and Miss Amanda. If you don't mind, could you please stand? And we'd like to welcome you with our big hands. Thank you for being with us today. May God bless you. Nihin pulpit pangpar dawh tein a kan ṭamhpiaktu hi Pu Cung Hnin kum 70 a tlin ni lawmhnak caah a fale nih an ṭamhpiakmi a si. Kum 70 tlin hi a sunglawi tuk. Bawipa nih nunsaunak le damnak pe selaw fale tu le vialte zong Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Zahan zan ah khan state dang a ummi kan member thlakhat voikhat Zoom pumhnak kan tuah kho i chungkhar 11 an i tel kho. Bawipa nih an umnak cio zongah thluachuahnak pe ko hna seh ti hi kan thlacamnak a si. Bulletin ah ai ṭial cang ko nain kan thanh ciami kha cu kan chim ti lai lo i ngaihchiatnak thawngah kan chungtel Pu Chan Tum mihringtu a pa Sayaci Ṭial Hlun kum 94 nih May thla ni nga ah damlonak in Zephai khua a kan liamtak ti thawng kan theih i Khrihfabu nih kan ngaihchiatpi hna. Mitthli a tlami chungkhar dihlak nan cungah Bawipa hnemhnak um ko seh. Hmaizarh pumh a dih tikah pumh a dih tikah ti si loin hmaizarh pumh chungah zarh thlakhat ah a zarh thumnak paohpaoh cu kan miphun harsatnak a tongmi hna caah chokholhnak kan ngeih tawn bantukin hmaizarh hi chokholhnak kan ngei ṭhan lai. Cucaah miphun zawnruahnak le dawtnak he kutput thawhlawm rak i ken cio dingin hika hmun in thawng kan in thanh hna. Nunphung le zatlang lei in thawng in kan thartermi pakhat a um i Muko magazine tu thla ca a chuak cang. Cucaah pumh dih in kan rak zuar te lai i cawk a duhmi nih ukkhat ah fang sarih in thazaang rak kan pe te u tiah thawng an in thanh hna. Nan dihlak cungah Bawipa daihnak um ko seh kai lawm. Nihin a sunglawi tukmi hringtu nu le upat peknak caan zongah kei zong lawmhnak biachimnak caan ka hmuh caah tampi kaa lawm. Thawngthanhnak ti si nain thawng tampi kan thanh lai lo. Lawmhnak bia tawite lawng kan chim lai. Hringtu nu le ni ah kannih men ministry zong nih caan hmannak caan tlaitu hna worship committee nih pa bu caan hman ding an kan pek caah tampi lunglawmhnak kan ngei i cu hlan ah hin Mother Day ah pa nih caan hman Father Day ah nu nih caan hman ti hi a um bal lo nihin hi an thlen voi khatnak si cah hin kan cawlcanghnak ah kan thiam lonak tete le bia kan chim tik zongah kan palhnak tete um ahcun rak kan ngaithiam u ti kha a hmasa bik ah chim ka duh. Bible ca pakhat te ka van rel ta lai phungthluk bia 31 29 30 nupi ṭha tampi an um sihmanhsehlaw nangmah nih na lawt dih hna. Iang hi hlen a mang dawt dawh hi a ziam kho. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk a si a ti. Cucaah cun nihin ah hin kan nu le vialte hi nudang nakin nudang vialte an ziaza an nunning nakin tampi kan in bochanmi hna a lonhtu hna nan si timi kha chim ka duh. Cucaah cun nihin ni ah kan nu le hna upatnak kan in pek hna, kan in sunlawih hna, kan zeizong te he innchungkhar khuasaknak siseh, Khrihfabu cawlcanghnak ca zong ah siseh law kan nu le he pa nih kan in tluk hna lo, kan in bochan hna, kan in ṭihzah hna, kan in conglawmh hna timi te kha chim kan duh. Cun zeizong te Khrihfabu cawlcanghnak zong innchungkhar khuasaknak zong ah a lu a tlai taktak tu hi nu nan si. Cucaah cun cu hlan kan lonh cia ah hin pa nih nupi ṭhit si tawn nain hmailei hin cun nu nih pa hin nan kan ṭhit a hau lai timi kha hun chim tak ka duh. Kan in dawt hna, kan in bochan hna, cu vial cu lawmhnak bia siseh law cucun nihin ni han hringtu pa le nih kan nu le kan in upat hna, kan in conglawmh hna tinak caan ah hringtu pa le paohpaoh nih kan orhlei kut atu ah kan hun thlir tak lai. Tampi kan i lawm. Cucun nihin ah pa bu hlerep um te lai i mah tikah cun a cawngmi lawng si loin hringtu pa le paohpaoh kha nan zapi te pulpit cungah nan kai dih lai i nu nupi le nu le conglawmhnak caah kan thiam le thiam lo kha biapi lo, kan remh kha biapi. Kan hei duhmi cu kan nu le upat kan in pek ko hna tinak can ah si lai. Cu vial cu siseh law tampi ka lawm. Thlacam hlan ah Cathiang ka vun rel ta lai. A ṭet kho lomi phaisabawm kha i zalh u law vancung ah nan ro kha khong hna u. Khika ah cun mifir nih an fir kho hna lo i rungrul nih an ei khawh hna lo caah a zorhlei a panh bal lai lo. Cun nan ro a umnak ah cun nan ro umnak ah nan lung zong a um ve lai tiah a ti. Kan zapi thla cam u sih. A kan tuah, a kan ser i a kan daw zungzaltu kan biakmi Pathian Bawipa na cungah kan i lawm. Nihin ni sunglawi nu le ni zong damnak lawmnak he Bawipa na biakinn thiang chungah nangmah min thangṭhatnak caan ṭha zong kan hmuh caah kan i lawm. Bawipa nu le vialte upatnak kan pek kan pek hna. Bawipa Pathian nihin kan i pumnak ah Bawipa Pathian kan pum lawng si loin thluachuah sunglawi na kan pekmi chungin na fale nih kanmah le kan i ṭhetning cio in Bawipa cheuhra cheukhat in siseh thawhlawm in siseh a dangdang in siseh Bawipa na sinah kan rak put cang. Mah Bawipa nih kan cohlan piak law thluachuah kan pe hram ko. Hmailei zongah Bawipa na sinah pek a siang i Bawipa pek a duhtu na fale kan si khawh nakhnga kan zaangfah hram ko. Khamtu Jesuh min bochan in lunglawm tein thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Hmasabik ah caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Nu le ni ah hlasa dingin caan a ka thiahtu Pa Bu rianṭuantu pa nan dihlak cungah kaa lawm. Ka sak dingmi hla hi ka nu na cungah kaa lawm ti si keimah nih ka ṭialmi si hika ah Sia Ceu nih a aw dawh tein a ka bunh piak i Sia Ceu cung zongah kaa lawm. Nu le vialte upatnak kan pek hna timi te kha van chim ta ka duh. Sertu Pathian na cungah ka lawm tuk vawlei ceunak kan hmuh khawh ve nakhnga Sunghno ka nu na ka thimpiak ka ca ṭha bik vawlei dawtnak lakah sang bik in dawtu ka nu na ka pek ca Na min thiang kan thangṭhat Bawipa. Dawtuk nu na cungah ka lawm tuk. Sualnak le chambaunak in khatmi na fa na ka hlaw bal lo. Ka sualnak le ka palhnak hmuhpiak loin Pathian pekmi rosung tiin Bawipa dawtnak bantukin na ka dawt zungzal sunghno ka nu ka lawm tuk ee. Sunghno ka nu pasal ṭha bantuk a si nuhmei fale kan sinak hman kha i hngal loin zohkhenhtu na si. Sunghno kan nu pasal ṭha bantuk a si. Nuhmei fale kan sinak hman kha i hngal loin zohkhenhtu na si. Fale ca cun mi mithmai hmanh zoh lo ningzak thiam lo bang fale duhtlinnak tu aa zuam tawn maw sungno kan nu Dawtu ka nu na cungah ka lawm tuk. Sualnak le. na ka hlaw bal lo. Ka sualnak le ka palhnak hmuhpiak loin Pathian pekmi ro sung tiin Bawipa dawtnak bantukin na ka dawt zungzal. Sunghno ka nu ka lawm tuk ee. Ka nu hnuk kei caah ka nunnak ka nu thlen di kei caah dinnak ka nu mitthli kei ca lawmhnak ka nu ṭang nih kei ca dornak himnak ka nu retheihnak kei ca lawmhnak hnangamnak philh khawh lo cham khawh lo dawtnak dawtu nu na cungah ka lawm tuk Sualnak le chambaunak in khatmi na fa na ka hlaw bal lo. Ka sualnak le ka palhnak hmuhpiak loin Pathian pekmi ro sung tiin Bawipa dawtnak bantukin na ka dawt zungzal. Sunghno ka nu ka lawm tuk ee. Dawtu ka nu ka lawm tuk ee. Ka lawm. Chung hawi in thilri nunri ah a ummi ka nu na dawtnak sung cu fale kan cungah a liam in a liam lunglawm bia chim hmanh kan thiam lo. Nihin ni hi sunghno ka nu nangmah upat peknak ni sung a si zai hla in kan in upat uar. Vawlei ah lunun damnak le nun saunak cung Pathian nih in pe seh. Kan unau ca thla kan cam, kan cam. Na fale kan caah thlaza na camnak aw cu rimhmui par dawh bang i zel chin seh. Thlum a dintu sunghno nu le cu fale zawn ruah ah tuarnak phunkip he thangchiat soisel zong an nun nih a ton. Fale caah cun an in ko. Nihin ni hi sunghno ka nu, nangmah upat peknak ni sung a si. Zai hla in kan in upat upat. Vawlei ah nun damnak le nun saunak cung Pathian nih in pe seh. Ka nuna ca thla kan cam, kan cam. Na fale kan caah thlaza na camnak aw cu rimhmui par dawh bang i zel chin seh. Upa hna u sih, hringtu nu le cu daw chin hna u sih, an nun lio ah hin. An liam hnu ahcun ngaihchih santlai lo an lunglawmhter i zuam u sih. Nihin ni hi sunghno ka nu, nangmah upat peknak ni sung a si. Zai hla in kan in upat upat. Vawlei ah nun damnak le nun saunak cung Pathian nih in pe seh. Ka nuna ca thla kan cam, kan cam. Na fale kan caah thlaza na camnak aw cu rimhmui par dawh bang i zel chin seh. Nihin ni sunghno ka nu, nangmah upat peknak ni sung a si. Zai hla in kan in upat upat. Vawlei ah nun damnak le nun saunak cung Pathian nih in pe seh. Ka nuna ca thla kan cam, kan cam. Na fale kan caah thlaza na camnak aw cu rimhmui par dawh bang i zel chin seh. ṭha taktak a si. Pu Tluang Zel hawi le nan cungah kan lawm Bawipa na thluachuah thar in pe ko hna seh. Atu cu fanu pakhat le fapa pathum Pathian sinin kan hmuhmi hna Pathian sinah chanhnak kan vun ngei lai i nu le pa nih fale kha hmai ah chuahpi dingin nan i pum khawh ahcun ka vun i sawm hna. Certificate pek piak dingah Pastor Hrang Hlei kha zaangfahnak tein. Pu Rung Lian Cio le Pi Sui Cer Cin nih nan fapate Chan Uk Ceu cu a hmai ah chuahpi dingin ka vun in sawm hna. A pahnihnak ah Pu Peng Lian Cung le Pi Dar Khin Cuai nih nan fapa nan fanu Johanna Iang Khun cu a hmai ah chuahpi ding ka vun sawm hna. Cun a pathumnak ah Pu Cung Thong Hnin le Pi Biak Ṭha Cin Sung nih nan fapa Jonathan Cung Ṭha Thawng cu a hmai ah chuahpi ding ka vun in sawm hna. A palinak ah Pu Thian Cio Thong le Pi Nomi Sung Sung Hnem Ṭial nih nan fapa Cung Cin Thawng Siakhel cu a hmai ah chuahpi ding in ka vun in sawm hna. Nihin hringtu nu le ni caan sunglawi thengte ah hin fanu fapa le thlacam piak ding hi an um lai lo ti ka phang ngaingai. Ticun nihin nu le ni, nu le upat ni theng i nu le ni thlakua chung nan kan pawimi, nan keng cung i nan kan puak hmasami, nan ṭang nem cung i nan kam pom cawi thlir hmasami fale hi bantuk ni thengte i an um lo ding kha ka phang ngai. Bawipa ṭha nihin ah fanu pakhat le fapa pathum nu le ni thengte i fale caah fale Pathian sin i peknak kan ngeimi hi a sung khun ti ka ruat i cute cu ka chim bal lomi a hlein nu le ni si caah lawmhnak te a vun tenh ka duh. Bible ca kan rel hna lai. Kan rel din thlacamnak kan vun ngei te lai. Fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si. Thluachuah a kan pekmi an si. Cun nihin ah kan pekmi bia hi na lung chungah na riahter lai i na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai. A biathiang kan relmi nihin kan fale thla kan campiakmi hna si hna seh, nu le pa caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam lai. Sertu Pathian thluachuah ngeitu kan Pa, nihin a sunglawi tukmi nu le upat ni sunlawi ni theng te ah nu le ni hrinmi fanu fapa nangmah hmaika ah chuahpi in na sinah apnak caan kan hmuhmi a sunglawi tuk hringhran na cungah kan i lawm. Atu caan ah hin Pu Rung Lian Cio le Pi Sui Cer Cin nih nangmah sinin an hmuhmi fapa rosung Chan Uk Cio siseh, Pu Pen Lian Cung le Pi Dar Khin Cuai nih an fanu Johanna Iang Khun siseh, Pu Cung Thong Hnin le Pi Biak Ṭha Cin Sung nih an fapa Jonathan Cung Ṭha Thawng siseh, Pu Thian Cio Thong le Pi Nomi Sui Hnem Ṭial nih an fapa Cung Cin Thawng Sia Khel siseh, kan Pathian nangmah sinin kan hmuhmi nangmah ro nangmah thluachuah an si ti an theih i Nihin atu caan a sunglawi tukmi caan thengte ah nangmah ke hram ah nangmah biakinn thiang chungah chuahpi in na sinah lunglawmhnak chimnak le pekchannak caan na vun kan sersiam piakmi cungah kan Pathian kan i lawm hringhran. Hi fanu le fapa le hi nangmah sinin kan hmuhmi ro nangmah thluachuah an si tiah na biathiang nih a kan cawnpiak. Vawlei thilri in hmuhmi an si lo i khuazei hmanh zong in hmuhmi an si lo. Sertu Pathian nangmah sin in hmuhmi nangmah ro taktak le nangmah thluachuah an si caah kan i lawm khun. Hi fanu fapa le te an cung zongah lawmnak nganpi kan ngei. Hi fanu fapa a hringtu hna nu le pa an cung zongah Khrihfabu nih kan i lawm. Sihmanhsehlaw Bawipa cu kan i lawmhnak tiang lawng an caah kan tuah khawhmi si. Fanu fapa le cu nu le pa nih Bawipa hnuk le tikaluk te fang a pe kho ding lawng kan si. An caah tuah khawhmi zeihmanh kan ngei lo caah sertu Pathian hi fanu fapa thluachuah a ngeitu, thluachuah a pe khotu, duhnung le ṭhaṭhan in ṭhan khotu Pathian nangmah sinah kan in pek hna. Nangmah nih hi fanu fapa te hi kan cohlan piak hna law tunu hmailei ni le thla le kum a liam lengmangmi chungah duhnung le ṭhaṭhan ṭhan hna sehlaw nu le pa lunglawmhtertu le chungkhar lunglawmhtertu ah si ram ko hna seh. Khrihfabu lung a kan lawmhtertu si hna sehlaw miphun lung a lawmhtertu fanu fapa cang hram ko hna seh. Nangmah nih Bawipa na kut nem in dawmtlaih hna law hruai hna law kan cawnpiak zungzal sawn hna tiah an ca tu ah hin kan thla kan cam. Nu le pa an ca zongah thla kan campiak hna. Hi fanu fapa te hi Bawipa nangmah ro nangmah thluachuah an si ti kha na fian i na bia nih a kan cawnpiak bantukin zei an tuahnak kip ah hi fanu le hi Bawipa nangmah sin in kan hmuhmi Pathian fanu fapa an si ti kha an nunnak vialte dihlak in upatnak le dawtnak he a cawnpiak khotu, a cawnpiak thiamtu, a hruai thiamtu nulepa an si zungzal khawh nakhnga nulepa ca zongah thla kan cam. Na sin i thla kan camnak cu kan theih ngei piak law kan fanu kan fapa caah siseh, nulepa caah siseh, thluachuahnak kan pek piak ko tiah Khamhtu Jesuh min in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Eh, kha kan i lawm. Hla dawhdawh in nu le upat peknak hla, dawhnak hla kan sak piaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Pathian nih nan sakmi aw le zai thluachuah pe seh law nu le ca hrimhrim ah thluachuahnak a phortu tidong ah canter hram seh ti kha van chim ta ka duh. Nihin ah Pathian bia i hrawmṭi dingin Baibal ca ka thimmi ka von rel colh lai. Kan theih tawn zungzalmi phungthluk bia a ngan 31 a hme 25 in ka rak rel lai. Amah cu a ṭhawngmi a si i hmaizahmi a si i hmailei caah hmailei caan kha a ṭih lo. A kaa cu fimnak in a pau i a lei cungah zaangfahnak cawnpiaknak kha a um. A innchungkhar umkal ning kha ṭha tein a zoh i an herh an baunak kha ṭha tein a hmuh. A fale nih khan thluachuaknu an ti i a va zong nih khan a ti ve i a thangṭhat i nupi ṭha tampi an um, sihmanhsehlaw nangmah nih na lonh dih hna a ti. Iang hi hlen a hmang, dawh hi a ziam kho, sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk a si. Amah cu a kut theitlai ruangah khan thangṭhat u, hauka ah khan amah cu a rian ṭuannak nih khan upatnak hmuhter seh. Kan relmi Pathian bia Pathian nih thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Pathian sinah thla kan cam ta lai. Sertu kan Pathian, na cungah kan i lawm. Nihin ni hi Bawipa ni sunglawi na kan pekmi nu le hna upatnak ni tiin vawlei cungpi nih caan hmanmi zong atu ah na kan hmanter ṭhan cang i kan caan hmannak vialte a luancia kan hmannak cu na kan dirpinak cungah kan i lawm. Atu zongah na bia kan i hrawm rih hna lai. Na bia hi a phuangtu lila nangmah si law a chimtu a ngaitu vialte lakar ah thlarau nih fiannak kan pe law kan rel cangmi na bia zong kan dihlak caah thar in thua kan chuahpiak hram sawh tiah khamhtu Jesuh Khrih min in kan in sawm kan Pathian. Amen. A sunglawi tukmi nihin ni ah hin nu le vialte nan sinah Happy Mother's Day tiah lunglawmhnak chim buin upatnak kan pek hna, nan kut kan tlaih hna. Nan dawtnak, nan zumhnak, nan thlacamnak, nan fimnak dihlak in pasal siseh, fale siseh, chungkhar ca siseh, nan i peknak cungah kan i lawm tuk. Pathian thinlung le Pathian dawtnak kha a lamkip in a langhtertu nu le nan si ti hi nihin ni ah nu le vialte upat pek bu in van chim ta ka duh. Nihin ni ah hin nu le a nung rihmi zong kan um i cun nu le nih a thihtak cangmi zong kan um. A nung rihmi nu ti ding i kawh ding a ngeimi rihmi hna caah cun kan nu le lunglawm tein upat pek ni le sunhlawih ni caan hman khawh i zuam cio hna usih. Cun nu nih liamtak cangmi zong a tampi kan um lai i nu nih liamtak cangmi ca zongah nu can ah a kan dirpiaktu, nu can in ṭuanvo kan latu kan biakmi kan Pathian, sertu Pathian nih kan pawngte a kan umpi zungzal ko ti hi philh hlah usih ti zong sawm ka von in duh hna. Cun nu le dawtnak a tep manh lomi vawlei ceunak a hmangmi zong tampi kan um lai tiah ka zumh. Cu vialte ca zongah cun dawtu Pathian nih a kan dawt i nu can ah a kan dawt i a kan dirpi i amah a sining taktak kha a nunnak tiang pek in a kan dawtu Pathian zong kan sinah a kan umpi zungzaltu a si i dawtu Pathian kan ngei ti zong hi philh hrimhrim hlah usih ti zong sawm ka van in duh hna. Nihin ni ah nu nih hrinmi vialte hna caah kan i cinken dingmi thil pahra van chim ta ka duh. Hihi learning panels timi ah khin an ṭialmi a si i cu ahcun thazaang van la ṭi ding i pakhatnak ah van chim ka duhmi cu My first room, my mom womb. Ka umnak khaan a hmasa bik, ka inn a hmasa bik, ka nu paw a si ti. A pahnihnak ah my first restaurant, my mom bread. A voikhatnak ka einak ka ei mi rawl cu ka nu hnuk a si a ti. Pathumnak ah my first toilet my mom left. A voikhatnak ka zun inn cu ka nu phei a si a ti. A palinak ah my first school my mom kitchen. A voikhatnak ka sianginn ka cacawnnak cu ka nu a rawl chuahnak inn a si a ti. A panganak ah my first teacher my mom. A voikhatnak cawnpiaktu ka saya cu ka nu a si a ti. A paruknak ah my first doctor my mom. A voikhatnak a ka cawng hramtu ka dam lo tikah si a ka petu cu ka nu a si a ti. A pasarihnak ah my first thermometers my mom's fingers. Ka voikhatnak ka zawt ka dam ma dam lo tiah zawtnak a ka tah tu cu ka nu a kut thei an si a ti. A pariatnak ah my first friend my mom. Ka hawikom a voikhatnak ka hawikom cu ka nu a si a ti. A pakuanak ah my first dresser my mom. Dawh tein a ka ṭamh moihtu, dawh tein a ka kilvengtu, a ka tuahtu hi a hmasa bik ah ka nu a si a ti. A pahranak ah my first vehicle my mom's bag. A voikhatnak kaa citmi cu motor bantukin a voikhatnak kaa citmi cu ka nu keng a si a ti. Hi vialte hi hrinmi nupa chungin a chuakmi fale vialte nih kan philh lo awkah thil pahra i cinken dingin nihin ah hin Mother's Day ni ah van sawm ka van in duhmi hna a si. A pakhatnak ah Pathian lei ah zumhnak ṭhawng a ngeimi kan nule an si. Pathian lei ah lam a kan hmuhsaktu kan nule an si. Fale nun a damtertu, fale nun chan a chuahtu, fale nun a kilvengtu le Baibal chungah lam a kan hruaitu a hmasa bik hi kan nule an si ti hi van chim ta ka duh. Cucaah a pakhatnak ah kan nule an zumhnak Mother's Faith timi in von lakter ta ka duh. Kuan hnih Timote a ngan pakhat a hme panga ah kan hmuhmi cu Timote a kong kan hmuh i Timote cu a nu Eunice le a pi Louis bantukin a fekmi zumhnak a ngei tiah kan hmuhmi a si. Timote hi Paul a rianṭuan bawmtu lakah Paul nih Pathian rianṭuantu a sawmmi lakah Timote hi zumh awk tlak bik cemmi sal ṭha bik cemmi a si lai tiah a zumtu tampi an um. Cucu theologian zong nih tampi an langhtermi a si. Cu bantuk a nu bochan tlakmi le zumhtlak sal ṭha a cantertu hi a pi Louis le a nu Eunice an si. Nihin ah hin kannih Laimi vialte zong tu le fa vialte kan caah nu le hrimhrim nih Timote bantuk hin Pathian lam ah hmuhsaktu le salṭha si kho ve dingin sersiamtu dingah a biapi bik cemmi cu kan nu le nan si ti hi van chim ta ka duh. Nihin ah hin nu le dirhmun in a dirmi hi minung tampi kan um i cucu kan dirhmun hi aa dang ciomi kan si lai. A cheukhat cu fa a ngeimi nu dirhmun in a dirmi kan um. Mi cheukhat cu fa zong a ngei loin a dirmi nu dirhmun in a dirmi kan um. Sihmanhsehlaw cu vialte kan von fonh tikah nu a si paohpaoh nih nu dirhmun in dir kho ding hin Pathian nih a lamkip in pahrang a kan pek ciomi kan si. Chim ding tampi um hmanh sehlaw cu vial cun von si ta ko sehlaw nihin ah nu a simi vialte nih nu dirhmun in a dirmi kan si bantukin tu le fa vialte caah chungkhat vialte caah zohkhenhmi vialte caah Pathian salṭha a sersiamtu le bochan awk tlakmi fale sersiamtu nu le nan si hi i philh hrimhrim hlah u, upat tlak nan si ti zong kha von lakter ka duh. Kana nu zumhnak von zumh von zoh ta u law Mathai thawngṭha a ngan hlei nga 21 ah kan zoh ahcun fiang tein kan hmuh lai. Hi Kana nu zumhnak hi a ṭhawng ngaingaimi a si. Hi Kana nu a fanu hi khuachia a fa hi khuachia nih a tuah. Thil ṭhalo kha a fa chungah a lut. Hi bantuk thil ṭhalo damtertu cu Pathian a si ti kha a theih. Jesuh Khrih sinah kal. bawmh a hal. Maw David fapa ka zaangfah tuah tiah Kana minu nih Jesuh Khrih sinah cun bawmh a hal. Jesuh Khrih nih Kana minu hi ka khat te hmanh a let lo. Nihin ah hin kan chungtel a simi hna pakhat khat zong nih Pastor pa Holy pa na dam maw tiah va ka ti u law inn let leh loin um hna ning law zeitluk in dah nan ngaih a chiat lai zeitluk in dah nan lung a fah lai cu pa i uah cu tiah zeitluk in dah chiat paziza nan hoi ka serh hnga Sihmanhsehlaw Kana minu cu Jesuh Khrih nih cu tluk i a fanu damnak ding caah bawmh a hal komi cu Jesuh Khrih nih ka khamat a let lo. Sinain a lung a dong lo. A voi hnihnak bawmh a hal ṭhan. A zultu hna nih hi nu hi hna a kan hnawh, pawngkam in ṭhawl tiah an ti ko. Sihmanhsehlaw a lung a dong lo i ka zaangfah tuah tiah Jesuh Khrih sinah a pat ṭhan rih. Jesuh Khrih nih a lehmi cu kei cu Judah mi Israel mi a tlaumi kawl awk ca lawngah ka ra a ti. A tawinak chim ahcun nangmah ca ka ra lo ti khan a Nihin ah hin kan herh tukmi bawmh kan herh tuk lio caan ah a kan bawm khotu dingmi minung hal bawmh hal hna usih law cu bantukin kan ti hna seh law zeitindah kan ruah ve hnga? Kana nu cu a fanu dam a duh caah voithum tiang Jesuh Khrih sinah a kal ṭhan. Ka bawm ko a va ti ṭhan rih. Jesuh Khrih nih ngakchia rawl cu i lak riangmang in uico pek kha a hmaan lo a ti ṭhan rih. A pin chinchin mi si. Fak taktak in a ti rih. Kana minu nih Jesuh Khrih a lehmi cu hi si. Cabuai cungin a tlami rawl ṭiltlawt cu uico zong nih a ei ve tawn pei tiah ti a leh. Kha a von leh bak khan Jesuh Khrih nih na zumhnak a ṭhawng tuk hringhran, na zumhnak a ṭhawng tuk. Nihin ah hin atu ah na duhmi cu kaan tuahpiak lai a ti i cu ni thengte ahcun cu caan thengte ahcun a fanu a dam ti kha Baibal ah kan hmuhmi a si. Nihin ah hin Kana minu bantukin nu le hna fale caah ningzah zong nan ṭih lo, thangchiat zong nan ṭih lo, muilemh zong nan ṭih lo, biafak fak zong nan in khawh. Kan fale fale caah cu tluk in a tuarmi nu fale zawn ruahnak ah zeipaoh a ngamhmi nu nan si hi upat lo awk nan ṭha hrimhrim lo. Hmailei zongah fale caah thazaang a chuah chintu nu si i zuam chinchin hna usih. Kan fale ṭhatnak caah Kana minu bantukin nan zumhnak a fek taktakmi kha a dirpi kho pengmi si u law. Timote zong a nu Junis le a pi Louis sinin a fekmi dirhmun zumhnak a ngeih bantukin nu le hna zong nih fale sinah a fekmi zumhnak le a ṭhawngmi zumhnak a nuntertu nu le si zungzal ko ti hi hi Kana minu a nunnak zong hin thazaang lakṭi dingin ka von duhmi a si. Cu kong he pehtlai in Stormy Amartian timi catial thiammi nu nih hin amah hi Khrihfa mi a si. Cu ca a ṭialmi cu hitin a si. Nu thlacamnak nih hin ṭhawnnak hmual nganpi a ngei. Nu thlacamnak hi fale hna kha Pathian lei ah lam a hruai khawhnak ṭhawnnak le kilven khawhnak ṭhawnnak a ngei tiah a ti. Atu ah hi kong he pehtlai in Monica a nunnak van zoh ta tuah usih. Monica hi fa a ngei i Augustine a si. A fa Augustine hi a sual taktak. Damiah zong a ṭuan bal. Chipkhawng taktak mi a si. Milungkhawng taktak a si. Sihmanhsehlaw a nu Monica nih lungdong lo tein Pathian sinah thla a campiak zungzal. Khuazeika hmun a phanh paoh ah a nu zong a chuahtak, inn zong a chuahtak. A phanhnak ka paoh ah khan a nu nih Pathian kilveng ko tiah thla a campiak zungzal. A donghnak ah cun a nu thlacamnak cu Pathian nih a leh tikah Augustine ti sawsawh ma si loin Saint Augustine mithiang Augustine tiah a hung chuak i nihin ah kan Khrihfa zumhnak ah kan pa pakhat ah aa chuah. Cu aa chuahnak a ruang cu a nu Monica nih lungdong lo tein thla a campiak zungzal. Nihin ah hin nu le vialte hna zong fale hna kan caah fale zong kan saduhthah ning in an um lo caan tampi a um lai. Fale zong nih kan chimmi an ngaih lo caan tampi a um lai. Fale zong nih kan lungduh ning in khua an sak lo caan tampi a um ko lai. Kanmah nih tuahpiak khawhmi zeihmet kan ngei hna lo hmanh ah Pathian kut ah nifatin te an nunnak ah thla kan campiak peng ko u law ni nikhat khat ah kan ngol lo ahcun Monica bantukin thei ṭha kan zun caan a phan te ko lai ti zong hi nu le vialte nan sinah thazaang pek ka van in duh ve mi hna a si. Cun a pahnihnak ah nu le hi a dong lomi cawnpiaktu ṭha an si zungzal. Dr. Tony Evan nih hiti hin ca a ṭial. Home is the first school. The mothers is the first teacher a ti. A voikhatnak sianginn cu innchungkhar inn a si i a voikhatnak cawnpiaktu cu nu an si tiah a ti. Nu cu cawnpiaktu hmasa bik nan si. Cun George Herbert zong nih hitin a ṭialmi cu nuṭha pakhat cu cawnpiaktu saya zakhat tluk in a sunglawi tiah a ti. Nu nan thil ti khawhnak hi khuaruahhar taktak a si. Nu le hi cawnpiak zong nan thiam. Nihin ah hin keimah chungkhar van chim ahcun ka fale hna khi kaa thum ka chimhmi hna le a nu nih a chimh hlan ah a mit tein a zohmi hna khi aa khat. Cu tluk cu an si. Nu hi fale ca. Pathian nih ṭhawnnak aan pekmi hna, thil ti khawhnak aan pekmi hna hi chungkhar cah fale cah dong cat loin hmang peng ko u ti zong forh ka van in duh hna. Nu le cu cawnpiak zong nan huam. Fale hi va si kho sehlaw thlankhur chung kan luh tiang hmanh ah khin a kan cawnpiak khotu hi kan nu le nan si. Nupi le va ngeih hnu zongah nan kan cawnpiak peng ko. Ka nu a na bia ngaih ka huam ti lo ti zongah a ngah lo. Mah kha a nu nih kan nu nih khan chim zungzal ko lai. Na holh tam ti zongah a ngol hlei lai lo. Zei ruangah fale zawn a ruah tuk caah a si. Fale ṭha hna seh tiah a thinlung chungah an um tuk caah a si. Nan thinlung chungah nan fale kan um zungzal caah a si ti hi fale zong nih theihpiak thiam an herh ngaingai. Nu le nih mi he i biakchawnh ning, cun mi he ṭhut um tikah hitihin ṭhut um ning, cun khuasak tintuk ning, taksa lei a herhmi vialte siseh, thlarau lei a herhmi zong a phunphun in a kan cawnpiaktu le lam a kan hmuhsaktu nan si zong hi nu le sin zongah cucu lungdong lo tein biatak tein fale caah thazaang chuah chinchin ko hna usih ti zong von chim ka duh. Taksa lei siseh, thlarau lei siseh, lam ṭha lam hmaan ah a kan zulhtertu cu kan nu le nan si. Phungthluk bia pakhat pariat ah zeidah kan hmuh kan ti si ahcun ka fapa na pa nawlbia kha ngai hna law na nu cawnpiaknak kha hlaw hna hlah tiah a ti. Nu le nih hin fale caah thil tampi an kan cawnpiak. Rawl chuan ning, thianhhlimh ning, fimcawnnak lawng si loin dinfelnak nun le midang zaangfah thiamnak nun taksa ca a herhmi tampi lawng khi si loin thlarau lei kan zumhnak zongah thlaici a kan tuhtu le a kan cawnpiaktu le lam a kan hmuhsaktu nan si zungzalnak hi hi zongah hin a laktermi a si. Na nu cawnpiaknak a hlaw hna hlah a timi nih hin zei paoh kha fale ca a huammi a si. Cucaah fale nih kan nu le upat le dawt awk hrimhrim hi a biapimi a si. Nu le upat hna usih, daw hna usih, zahpi hrimhrim hna hlah usih tiah kaan sawm hna. Nihin ah America a phanmi mino tampi ka nu cu a tar ruangah, a mui a chiat ruangah, mirang holh a thiam lo ruangah, a san a tlaih ro ruangah kan zahpi cicet hlah u tiah fale zong sawm kan duh hna. Nu le a zahpimi cu Pathian nih an zahpi ve ko hna lai. Nu le pa le a serhsatmi cu Pathian nih dan an tat hna lai. Phungthluk bia chungah na nu kha a tar tikah va nih sawh hlah, na pa kha tar tikah va nih sawh hlah, zei rel in um hlah. Cu bantuk in um ahcun langta nih na mit a khoih lai i na taksa kha langak nih an ei lai ti si kha. Cu tukin Pathian bia nih nu le pa upat ding hi a kan forhmi a si. Cun a pathumnak ah hna a ngamtertu hi kan nu le nan si. Mother's Comforter. Pathian dawtnak cu a ṭhawngmi le a nemmi a si zungzal. Isaiah 66 13 ah kan hmuhmi cu Pathian nih hitin a ti, I will comfort you as one is comforted by his mother. Nu nih a fa kha a hnemh bantukin kaan hnemh hna lai tiah Pathian nih a ti. Hihi fale nih ngaihchiat kan ton tikah, lawp kan ton tikah kan nule nih kan pawng te ah nan um i kan fale fale hna caah bianem te nan kan hnemhmi le thazaang nan kan pekmi hi a ṭhawngmi lakah a ṭhawng bik hnem khotu le thazaang pe khotu a si zong hi Pathian bia nih a von lakter chihmi a si. Lungretheihnak thil kan ton tikah siseh, nu le nih kan pawngkam te ah nan kan ṭhutpi i hnemhnak biadawh te bianem te nan kan ruah tikah cun fale vialte kan thinlung a dam dih i a ṭhawng lomi zong a kan ṭhawnter i a khawngmi zong kha a nemter i ngaihchiat lungfah kan ton zongah kan ngaihchiatnak kan lungfahnak vialte kha nu le biathlum nih damnak a kan pek tawn i cuti te cun nu le nan thil ti khawhnak hi fale cungah dai loin thazaang kan pe peng ko u. A sunglawi tukmi caah hnem in thazaang kan pe peng zungzal ko ti hi von chim nolh ṭhan zong ka duh. Cun a palinak ah nu le rothil, mother's legacy kan ti lai cu, nu le rothil. Nu le dawtnak hi dongh ni ti a um lo tiah ka ruah. Nu le dawtnak hi fale nunnak ah dongcat loin a ṭhang ti a si. Biadang van chim ahcun nu le nih fale dawtnak hi dong ngei ti loin a ṭhang zungzal. Dong dong ti loin a kal zungzal ti khi a si. Nu le biathlum, nu le thlacam, nu le tuahsernak hna cu fale sinah a nung zungzal ko. Nihin ni tiang ah hin ka nu nih keimah kaa theih ka in ka cungah a bia a tuahsermi vialte hi ka cinken lo hmanh ah ka nu nih cutin a rak ka ti bal timi cu atu tiang ka thinlung chungah ka cinken. Cu bantuk cu si. Nu le nih fale nunnak ah nan tuahsermi hi fale kan nunnak ah a ṭhang zungzal ko. Kan philh kho bal hna lo dah kaw ti hi von chim ka duh. Cucaah nu le tuahsernak cu fale sinah a um peng ko. Hihi fale caah nu le nih rothil a si lawng si loin fale caah kan ca a ṭhahnemmi lawng si loin kan fale nunnak nih a hoi kahmi hna, kan fale nunnak nih kan hawi komhmi hna nu pa midang sin zongah hin nu nih nan kan pekmi laksawng hi thluachuahnak theipar ah a va cang ṭheo tawn ti zong hi nu le nih philh lo ding in cute cu fale cungah tuah ding zong a sinak kha fale ro nu le ro fale nih kan philh lo ding a sinak zong kha van chim tha ka duh. Nu le hi dawtmi chungkhar caah nu le nih dawtmi vale sinah a pek khawhmi laksawng tampi a um. Sihmanhsehlaw cu hna lakah van chim ka duhmi cu herself amah le amah aa pek hi a si. Her time a caan a pek hi a si. Her love a dawtnak a pek hi a si. Her faith a zumhnak a pek hi a si ti hi van chim ka duh. Cucaah cun Ann Voskamp timi pa timi nu nih hin 1000 gift timi cauk ah a ṭialmi cu hi si. A mother doesn't need to be perfect. She just need to be present. Nu le vialte nih hin a tlingmi si kha a tling tukmi sinak nakin fale sinah, chungkhar sinah, vale sinah a umpi peng khotu nu si hi a biapi deuh ee tiah a ti. Nu nih cun tlingkhet ka sinak in fale chungkhar vale nunnak ah aa teltum khomi si hi a biapi deuhmi a si ti zong kha von chim ka duh. Nu le nih dawtnak in an nun tikah fale nih an i cinken peng i nu le an um ti lo tik zongah nu le nih an kan liamtak tik zongah zohchunh tlak an sinak cu fale thinlung chungah a nung zungzal i a caam peng ko ti zong hi van chim ta ka duh. I kuat khat siangpahrang a ngan pathum 16 ah kan hmuhmi ka van chim ta lai i nu pahnih nih Solomon siangpahrang pa sinah an dir. Nu pahnih umṭi an si. Sihmanhsehlaw fa an ngei veve i nu pakhat nih zan a ih karah khan a fa kha a na i a thi. Makha a na i a thimi kha a nungmi nu sinah a ṭang cung a chiah i a fa a nungmi tu kha a va lak ka ti khan in thil an tuahmi cungah an pahnih tein siangpahrang sin an kir. Solomon siangpahrang pa nih a nungmi hi ka fa a si tiah nan ti khan nih ka fa a si nan ti. A tawinak ka chim lai i kha vainam kha rok bu tuah u law tiah a ti hna. A nungmi kha cheu hnih ah nan cheu lai i a cheu veve khan i lak hna seh tiah Solomon siangpahrang pa nih nu pahnih sinah bia khiahnak a tuah. Hringtu taktak a simi nih khan maw Solomon siangpahrang pa a nungmi ka fate ka harnak pe hlah. Amah kha pe ko tiah a ti tikah cun Solomon siangpahrang pa nih aw thah a siang lomi thih a siang lomi a nu taktak a si ti ka hngalh tikah cun a nu sinah pe u tiah a tinak kha kan hmuh. Nu nih hin fale nunnak caah hin kan sining dihlak sungh zong hi kan ngamhnak a si. Nu nih hin kan fale an nunnak a si paoh ahcun zei paoh kan ngamh. Midang cungah pek sian zongah a nun paoh ahcun ti tiang hmat khi nu le nih fale ning kan dawtnak hi a langhnak a si. Cun fale zungzal thihnak chung i kal lai ding hi nu le nih nan kan siang hrimhrim lo. Hell tlak lai zong nan kan siang hrimhrim lo. Cu bantukin innchungkhar ah Pathian bia a kan relpitu le a kan cawnpiaktu hringtu nu ṭha nu vialte nan sinak zong hi hi ah hin von lakter ka duhmi a si. Nu dawtnak timi hi hi ah hin kan hmuhmi a si. A fa a thih ahcun a hawinu a fa a thihnak nakin a hawinu kha a nungmi a fa kha pek aa thim deuh. A lung a fak tuk ko lai nain a fa a nun khawhnak ding ahcun amah kha sungh aa thim deuh ti kha kan hmuh. Nu taktak nih cun fale rawhral dingah ahohmanh nih sian a si lo. An thlarau helphan ding zong a kan siang lo caah mitthli he Pathian sinah thla an kan campiak zungzal. Fale caah cun ningzah mualpho thih zong a ṭih lomi kan nu le dawtnak dawtu nan sinak hi hika hmun in upat zong kan in pek hna. Phungthluk bia 31 25 in 30 kan rel cangmi kha ka van nolh ti lai lo. Hi ah hin nupi ṭha kong kan hmuhmi a si. Nupi ṭha cu chungkhar ah fale caah a va caah a sunglawi tukmi a si. Zei bantuk nu a si hmanh ah Pathian a ṭihzahmi nu cu sunhlawih le upat loin um a si lo. Sunhlawih tlak le upat tlak an si zungzal. Vawlei cungah mi vialte lakah hman awk a tlak zungzalmi le cun upat awk a tlak zungzal dingmi cu Pathian a ṭihzahmi le Pathian a theimi, Pathian hmai a kun pengmi minung an si zungzal ti hi a lang. Cu bantuk tiang nun a kan cawnpiaktu le a kan ṭhithruai khotu cu kan nu le nan sinak zong kha von chim kan duh. Cucaah Pathian nih a ṭihzahmi, Pathian a ṭihzahmi nu si zungzal hna usih ti zong sawm kan duh hna. Nu le a nung rihmi hna caah cun Pathian hmaiah zumhtlak tein fale caah kan hruai peng ko u. Thil ṭha nan tuahmi hi minung nih hmu hna hlah hmanh seh law Pathian nih aan cinpiak hna lai i thei ṭha a parter te ko lai. Hringtu nu nih a liamtak cangmi hna Pathian nih hringtu nu zaka ah ṭuanvo aan lak hna i aan umpi zungzal ko hna dah kaw. Hringtu nu le dawtnak a tingco lomi hna Pathian nih nangmah caah dawtnak tlamtling cu a dawt tukmi a fapa Jesuh Khrih a kan pek dah kaw. Cucu kannih nih nunnak kan hmuh nakhnga ding caah a si ti hi kan philh lo awkah a biapi ngaingai chihmi a si. Nihin ah nu le upat kan pek hna tikah hin. Pangpar lawng in si hlah seh, hnipuan ṭha lawng zong in si hlah seh, laksawng lawng zong in si hlah seh. Nu nih a chimmi bia, fale caah saduhthahnak nganpi a ngeihmi bia, ro bia an kan chiahtakmi hi zulh nakin nu le upat hna usih. Cu an bia kan philh lo nakin le cu an bia kan nunpi nakin nu le upat pe hna usih law nu le sunhlawih cio hna usih ti hi sawm ka van in duhmi hna a si. Nihin ah nu le vialte Happy Mother's Day Pathian nih thluachuah in pe chinchin hna seh tiin nihin Pathian bia kan i hrawmmi kan dokter Pathian nih kan dihlak caah thua kan chuah piak ko seh. Kan zapi hmun kate dir in Pathian thangṭhat hna usih. Liamcia caan ṭha hna kha ka vun nolh ṭhan ve tawn. Ka lung chungah a hung chuak ṭhan lengmang. Lainak kong ruah ah na ngan ngai in ka um. Ka nu thlacamnak theih ṭhan lai ka ngei. Ka nu thlacam theih ṭhan lai ka ngei ko. A aw nem te theih ṭhan lai ka ngei ko. Ka nu caan sung a si te lai. Ka nu thlacam theih ṭhan lai ka ngei ko. Jesuh bochan ning in ta a ka campiak tawn. Ceunak thawngṭha lam cu ka sultak lai. Bawipa dawtnak sung in van in dawhlei ka pan. Cu hmun ah ka nu ka ton ṭhan te lai. Nihin cu sunghno nu le ni tiin Bawipa sinah lawmhnak bia kan chim ni a si bantukin kan nu le vialte sunghno nu le vialte a dir kho cu nan dir bu tein nan caah thlacamnak ngaihpiak kan duh ko. Cucaah a rak pum khomi chungah kan nu le hna a dir kho cu nan dir nak hnga ding caah ka vun in sawm hna. Cun a tangmi paohpaoh nih kan thinlung chung cio tein kan nu le caah thla cam cio ti zong ka vun in sawm hna. Thla kan cam lai. Dawtnak, velngeihnak le zaangfahnak in a khatmi kan Pa, nihin hi kan caah ni sunglawi khun a si. Zeicahtiah kan caah khuaruahhar in thluachuahnak phortu ah na sermi hna kan nu le caah thluachuah halnak siseh, an cungah lawmhnak chimnak siseh, cun upat peknak zong siseh, ngaihnak caan sunglawi kan hun ngaih khawh caah hin a si. Nihin nangmah kan in thangṭhatnak ah kan tuahsermi vialte cungah hin hi chungah kan nu le cung i kan i lawmhnak le cun kan upat hnanak le thluachuah kan halpiakmi hna vialte hi Bawipa nangmah na hmaika a si, na kan theih dihmi a si. Kan tuahsermi chungah kan tlamtlin lonak maw, kan sual kan palhnak um sual si ahcun kan ngaithiam hram law hi kan tuahsermi vialte nih hin kan nu le dihlak caah thluachuahnak phortu ah cang seh law lawmhnak phortu zongah cang seh law kan dihlak caah thluachuah kan phortu zongah cang ko seh tiah kan in nawl. Nihin ah hin kan i lawmh khun mi cu atu na biakinn thiang chungah dirbu tein thla kan campiak mi hna sunghno nu le caah cungah hin a si. Bawipa kan Pathian hi tlukin thluachuah na pek hna i an nunnak hi nangmah nih dawtnak in na khahter i chungkhar caah siseh, rualchan cingla caah siseh, Khrihfabu le miphun caah siseh, dawtnak a sertu, thil ṭha tuahtu, cawmkengtu, zohkhenhtu, thluachuah halpiaktu, thlacampiaktu ah an nun lam na hruai hna nak cungah hin kan i lawm tuk hringhran ko. Maw Bawipa, nihin ah hin a zei hlei zeidang a vun chim thiammi le a hal zia zong Bawipa kan thiammi um lai lo nain kan in nawl duhmi cu hi na fale sunghno nu le dihlak hi thluachuah kan pek piak ko hna ti hi a si. Nangmah nih taksa thinlung thlarau damnak run pe hna. Chansaunak thluachuah zong run pe hna. Lawmhnak, daihnak, hnangamnak zong run pe ko hna tiah zaangfah kan in nawl ko. Minung an si taksa thinlung in khuasami an si caah voi tampi cu an ngaihchiat caan zong um lai, an lungfah caan zong um lai. Bawipa sihmanhsehlaw nangmah nih nihin ni tiang lam na hruai hna bantukin hmailei an nunnak kha lawmhnak, hnangamnak le daihnak he an nun thuam hna law cuticun Bawipa kan Pathian chungkhar le Khrihfabu le miphun a damtertu le lawmhnak a sertu thluachuahnak a phortu nu le ah Bawipa thluachuah pe chin ko hna tiah an caah thla kan cam. Taksa in a nungmi an si caah a caan ahcun an thazaang a dernak zong um lai. A caan ahcun thlarau le kap zong in Bawipa an tlukrilh caan le an zawt caan zong um kho ko. Cucaah Bawipa nangmah nih thlarau ṭhawnnak zong run pe hna. Zumhnak ṭhawnnak zong run pe hram ko hna. Na biathiang ah kan hmuhmi cu nu cu fa an ngeih ruangah hin khamh an si lai. Toidornak lungthin in zumhnak le dawtnak le thiannak chung i an um ahcun khamh an si lai tiah kan hmuh bantukin hi kan nu le vialte hi toidornak lungthin in zumhnak le dawtnak le thiannak chungah a um zungzalmi an si khawh nakhnga ding caah thla kan campiak hna. Nangmah sunpar lingannak caah hmang hram ko hna tiah thla kan cam. Nihin ah hin kan sinah aa tel kho lomi kan nu le hna zong tampi an um. An umnak hmun cio ah thluachuahnak va pe hna. A hlei in takpumsa in a zaw a fakmi vialte hna zong anmah le an damlonak cung cio ah nangmah sunparnak phan sehlaw damnak hmu ṭhan hram ko hna seh. Nangmah thangṭhat khotu dingin nangmah caah tehte khantu le midang thluachuah van luh hal kho dingin damnak ṭhawnnak thluachuah zong pe hram ko hna tiah an ca zongah thla kan cam ko. Maw Bawipa kan Pathian, chungkhur khar le Khrihfabu zong nih a dawt zia le upat zia le an nawl ngaih zia kan thiam khawh nakhnga zong kan dihlak te thluachuah kan pe ko tiah zaangfah kan in nawl fawn. Bawipa kan Pathian, nihin ah hin sunglawi tein nangmah kan in biak tikah hin pulpit cung zong ah hin dawh tein pangpar aa ṭamhmi hi hringtu an pa Pu Cung Hnin lunglawm tein kum 70 a phanh ruangah fale nih nangmah sinah lawmhnak an chimnak an langhternak a si. An pa, kan pa, kan u Pu Cung Hnin cungah nangmah thluachuah pehzulh in um ko seh. Kum 70 tiang nunnak damnak thluachuah na pek bantuk khin hmailei zongah damnak, lawmhnak, daihnak le chansaunak thluachuah hmu seh law ṭhawng ngai in kar kan hlan piak rih ko seh law tiah a ca zongah thla kan campiak fawn. Kan Khrihfabu chung ngaihchiatnak, thihlonak a tongmi chungkhur khar hna zong Bawipa nangmah nih hnem hram ko hna ti zong hi kan thlacamnak a si. Cun atu lio te ah hin kan nu Van Lian nu zong Bawipa thazaang der ngai in sizung a um lio te a si i dam lei panh loin taksa leikap in zorchuk in a um caan zong a si ti zong kan theih i maw Pathian nangmah nih zaangfah law damnak hmu ṭhan hram ko seh law thazaang thar pe ṭhan hram ko ti hi kan thlacamnak zong a si. Chungkhur khar zong an thazaang dernak le an i hramhnak ah nangmah nih ṭhawnnak pe hram ko hna ti zong kan in nawl i kan nu Van Lian nu hrimhrim zong thlarau daihnak zong pe hram ko tiah thla kan campiak fawn. Cun kan Khrihfabu chungah kan hawi Pu Ni Hei cu cancer in damlonak a tuar caah ruahchannak nganpi he state dang ah atu hi thlop ah a kal lio a si. A chungkhur khar in an kal i cucaah cun Bawipa khika hmun i dam ruah te i an va panhmi sizung le sibawi te zong kha va hmang hna law dam lawm tein an tlun ṭhan khawh nakhnga zaangfah hram ko hna ti zong hi kan thlacamnak a si. Bawipa kan Pathian, lawmhnak tampi na sinah hin chim ding zong hi kan ngei. A hlei in kan mino hna chungin college in master degree siseh, bachelor degree siseh, diploma siseh, a kan lakpiakmi hna kan mino hna cung hrimhrim zongah hin Bawipa na ṭhatnak kan hmuh tikah hin kan i lawm tuk. Hi na fale vialte zong hmailei kar an hlannak ah thluachuah run pe hram ko hna. Tu a ra laimi zarh chung zong a la dingmi zong an um ṭhiamṭhiam rih. An dihlak te cungah hin Bawipa na sunparnak lang ko seh law hi bantukin cawnnak lei ah thluachuahnak an hmuhmi hi an nun sersiamnak ah siseh, miphun le ram ca zong ah siseh, bochan awk tlak in an kar an hlan khawh i nangmah sunparnak zong a langhter khotu an si khawh nakhnga ding ca zongah thla kan campiak fawn hna. Maw Bawipa kan Pathian, ni le caan nangmah nih a ṭha bik in na kan sersiam piak. Atu zong hi dum le lo tuah caan zong a hung phan i kan Khrihfabu chungtel chung zong in minung tampi cu lo ṭhaṭha, dum ṭhaṭha tuah ding in an i tim hna i an dihlak cung zong na thluachuah um ko seh. An tuah hnga dingmi an lo le an dum cung zongah nangmah thluachuah um hram seh law an lo le an dum chungin theipar ṭha tampi hmu hna u sih law lo an tuahnak thawngin ngandamnak le lawmhnak zong hmu hna seh law thluachuahnak zong hmu hna seh law cu lo le dum in a chuakmi thei le par chung zongin minung tampi nih ngandamnak, khimnak le lawmhnak kan hmuhnak hnga ding ca zong a cang ko seh ti zong hi kan thlacamnak a si. Kan chim kan relmi chungah tlamtling lomi tampi um lai sihmanhsehlaw kan caah a ṭha bik na ti ning in Kan thlacamnak hi kan cohlan piak law rimhmui khangh thawinak bantukin na sin a phanmi si ko seh tiah Jesuh Khrih min in lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan i lawm. Nihin ah Pathian kan thangṭhatnak kan caan hi vial hin kan donghter lai. Pathian nih zarhkhat chung kan kar hlan lainak ah lam kan hruai cio seh law lunglawm tein hmaizerh thawhṭhan ni sunglawi ah amah thangṭhat kho ṭi dingin thlua kan chuah cio hram ko hna seh. Cun atu cu kan dihlak kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla sa ṭi dingin dir hna usih. Thluachuah kan petu Pathian, Fapa Jesuh le Thiang Thlarau, vanpang tui le vancung khuami, Mi zapi mi thangṭhat u sih. Amen. Hi thawhṭhan ni sunglawi hi Mother's Day nu le upatnak ni tiin Pathian thawngṭha aa hrawmṭimi Pathian fanu fapa kan dihlak cungah le nihin ah upat kan pekmi hna kan nu le hmailei an nunnak lamthluan ah hin a hmun zungzalmi sertu Pa Pathian i a dawtnak kan Bawipa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak thluachuah vialte cu atu thawkin a zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen.